Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан инхо 1989 шықәса рзы ииз Барганџьа Асҭамыр иҟны иԥшааны еилыргеит ахымцабџьар. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ хаҭала иеимдараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит атапанча, уи аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны атравматика аҟынтәи аибашьыгатә алхын, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Изакәанымкәа ахымцабџьар аахәара, амазаара, аныҟәгара рзы ҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Асҭамыр Барганџьа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп аҳнықалақь аҟны инхо 1993 шықәса рзы ииз Шамба Ҳаџьараҭ Амиран-иԥа. Уи хаҭала иеимдараан идбалан асистематә Макаров иатәу атапанча 9-тәи миллиметр иаҵанакуа апатронақәа 8 зцыз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны хыхь зыӡбахә ҳәоу атапанча асигналтә аҟынтәи аибашьыга алхын, иара ахҭырҟьаразы еибагоит, иацыз ачаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Аоперативтә информациа нарыгӡеит Мысратәи агәаҭара-аԥыԥшырҭа ҭыԥ амилициа аусзуҩцәа. Изакәанымкәа ахымцабџьар аахәара, амазаара, аныҟәгара рзы Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Ҳаџьараҭ Шамба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар метадон хыԥхьаӡара рацәала идбалан Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан инхо 1992 шықәса рзы ииз Леԥсаиа Анрик Ираклиԥа. Иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар атәылауаҩ Леԥсаиа аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан иман, иара илыргеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Илгаз амаҭәашьар акапан иартәеит 5 граммк. Леԥсаиа ихаҭа иаанкылара аамҭазы илгаз аҩыза арҩашьыга идкыланы дыҟан, уи азын Гәдоуҭа араион ӡбарҭа қәҵарала административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп, уажәы аамҭала уи ҭакырҭахь днагоуп. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон аахәара, амазаара, алагаҩагаразы Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, аусеилыргара мҩаԥысуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу арҩашьыгатә маҭәашьар аҩыза ирхианы иҟаз аӡшьар зҭаз амедицинатә гәыр идбалан Аҟәа инхо 1986 шықәса рзы ииз Зарандиа Лерик Емзар-иԥа. Аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилыргара аҟәша изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, аахәара, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан алагаҩагаразы Лерик Зарандиа иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Зарандиа административтә рбаандаҩра анихигалак анаҩс, аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьхоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан илгоуп аҵиаа ахылҵшьҭра змоу арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Арҩашьыга изакәанымкәа иман Гал ақалақь аҟны инхо 1968 шықәса рзы ииз Шариа Георги Ардашьыл-иԥа, иара уи азын ашьаустә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра заанаҵтәи аусҭҵаара аҟәша. Амазаратә ҟазшьа змоу ацәгьоура аарԥшра рылшеит аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ацәгьоура аҭыԥ аман ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 29 ауха, уи аҽны зхаҭара шьақәыргыламыз Калмыков ихьӡ зху амҩаҟны игылоу аҩны иаркымыз ашә ала иҩналан аԥарақәеи ҩ-мобилтә телефонқәеи рӡеит. Иара убри аҽны иаарласны имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ацәгьоура руит ҳәа гәҩарас иҟаҵаны иааныркылеит ҩыџьа атәылауаа. 2002 шықәса рзы ииз Ԥачлиа Роман Рамаз-иԥеи Очамчыра араион аҟны инхо 2000 шықәса рзы ииз Џьынџьал Аинар Даур-иԥеи. Анаҩс иаанкылаз рганахьала изыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ируз аӡы рҿы рықәшаҳаҭхахьеит. Роман Ԥачлиеи Аинар Џьынџьали рганахьала Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Џьынџьал хаҭала иеимдараан иԥшааны илган иӡаз аԥарақәа. Аҭыԥ аҟны аҿахҿыхәра аан аҵыхәтәантәи ацәгьоура аҭыԥи уаанӡа ииӡаз, зыҭира дахьӡахьаз амобилтә телефонқәа рыҭишьа аҭагылазаашьақәеи ртәы еиҭеиҳәеит. Аҟәатәи аӡбарҭа аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилыргара аҟәша зыӡбахә ҳәоу рырбаандаҩразы азыҳәа иақәшаҳаҭхеит. Ԥачлиа Џьынџьали аамҭала уи ҭакырҭахь инагоуп. Атәылауаҩ Џьынџьал иганахьала нанҳәамза 2021 92 шықәса рзы аҭыԥ змаз ацәгьоура далахәу, далахәымзу азы аусҭҵаара гәаҭарақәа мҩаԥысуеит.